Mano, nunka ka bu dizisti di bu sonhu, mano. Mi é prova viva ma sonhu bu ka pode dizisti. Uma vez bu ta kai na un vida, na un senas konplikadu, bu ta tenta dizisti, ma ka bu dizisti, mano. Si bu gosta di múzika, kóre tras di múzika, mano. Si bu gosta di ser mudelu, kóre tras di ser mudelu. Si bu gosta di ser un youtuber, nton kumesa kóre tras di senas, kontinua ta da bu power, kontinua ta da moral, pamodi vida é fetu di dizafiu, mano. Ka bu dizisti ku un kóre. Kontinua ta prinsisti, un dia bu ta txiga la. E nada ka foi fásil txiga undi ki nu sta li. Nu sta na un nível grandi di rekonhesimentu, praia interu, Kabu Verdi interu. Montis pesoas di diáspora sta rekonhesenu pa nos trabadju. Poku séna ki nu ten stadu ta dizenvolve dentu di YouTube i nu ten más séna pa nu traze. N ta konta ku nhos. É djo prujétu, nunka ka bu dizisti, manu. Deus ta Deus sta ku bo sénpri, ta apoiau. Em sima di tudu, akredita na bu sonhu mesmu, akredita, tudu ta da sertu, mano. É nos. Un abrasu pa tudu nhos, pa tudu fã di Punga MC. É nos, ami é nhos fã tanbe, ok? É nos. Un abrasu, Deus ta na forti nos korason, ok?